Nyob zoo tus phauj thiab ib tug niam tais na. Neb cov tshuaj mas kuv muab xa tuaj rau hnub no lawm os. Hnub no yog hnub vas thib 20 lub 8 hli ntuj xyoo 2025 na. Ces no yog neb li na. Cov pem no no mas yog cov tshuaj kho raum na, tus niam tais luag yuav cov tshuaj kho raum os. Kuv npaj tau li no ces ib pliag no kuv muab xa tuaj lawm na. Koj cov mas yog cov no, ho cov no mas yog tus phauj uas Hmoob Thoj na los yog tus niam Nyiaj Pov Hmoob Yaj nyob rau Sacramento na. Kuv muab hu plig tas lawm na mas kuv muab lub tsho xa tuaj rau koj thiab cov tshuaj yog cov no na. Ob pob no yog tshuaj raws plig muab rau koj xub xub siv ua ntej, koj mam muab cov no siv lawv qab rau os. Cov tshuaj ceeb mas yog cov dub tsawv no na, ho cov tshuaj kho rau qhov mob taub hau mas pw tsis tsaug zog mas yog cov dawb no no na. Mas cov tshuaj mas muaj npaum li no thiab kuv npaj tau ib lub tsho li no muab hu plig tiav tas na. Ib pliag no kuv muab ua ke ces kuv muab coj mus xa tuaj rau koj. Tej zaum luag yog plaub hnub tsib hnub tej ntawd ces tuaj txog koj lawm thiab na.